Hello, muntina um nam mite ho jouse, nabonchauvin nikho pha. Tuni khoa dingin jong thuman tam, Jalhang hinkho kikhelsah ding koimo pohna ti Eimi Times editor lah a konin thuman tam ana ngai kit u hite. Hiche thu hi phat masan jong ana kisei tan, hijongle aphat le nikho in angaichat dungjuiyin, tunin avelin sei kit u hite. Leiset khantouna jat chom chom ho hin, mihem lungsunga kikhelna ahin lhut jin, hiche dungjuiya chu Jalhang hinkhoa hi, hetman lou kah a kikhelna hung lhung ji ahi. Kum 30 masang chun Lamka a hin, Chetak Lottery ana kiha bol lheh jengin, hiche lai chun nupi upa school kailou hon jong English thuchang ana ha man lheh uve. Hiche ho chu repeat, digit, hit, blind le adang dang ho ana hi. Hiche lottery chun inchen asemdoh khat le ni um jongle tamtah ana suboi in ahi. Hiti chun kum phabep masang jep cha chun sum lom ajat jat ahung kisemdoh in, thil phatah ajao jouse dinga inchen machalna thei chu kitahna lhahsam jeh in mi tamtah ana boi lo in, abang loi a in alou kilahpeh, chule gamdanga jamdoh jong ana um e. Chukit le mobile phone hung umdoh hin kikhelna lentah ahin lhut kit in, mi tamtah dingin lam chom choma khantouna ahi vangin, mobile phone jeh a maji nei loi, asei lou ding sei loi, abol lou ding bol loi le adang dang tamtah um inte. Hiche ho hi tekahna a kisei ahin, leiset khantou dungjuiya Jalhang hinkhomna jong kikhelna hung lhung ji ahi jeh hin, hiche kikhelna ho hi ahung lhun masanga hil thei chan kihil angai in ahi. School le college hoa kihilna bana, kihil theina dinga kinei social organization ahilouleh philanthropic organization chule youth club, women society kiti ho hi Jalhang hinkho chungchanga kihilna ding mun ahilouleh thipjilna mun hiding dol ahin. Ahinlah tuhin organization kinei ho hin amaho chepi ding motto hi ahi ding banga achepi jou u nam ti hi ngaito angai e. Tuni chan hin eimi kiloikhomna ho hi lamkai gunchu tah in habol a ahin bol le, hoilai dinmun ham lhung jou, aman angah phat le abana ho kithah pat kit jiu ahin, ahi ding dol tah a chu lamkai masa ho lhunna a kona chu lamkai thah hon aban asutjom diu dol tah ahi. Hiche hi thil dang jeh ahipon, kiloikhomna in atup le abidoi dungjuiya kalson louna le lamkai hon record kitup akoi lou jeh u ana hi nom ji e. Gam le nam natoh kiti hi tua isei ho kihilna jong hi angai khoh lah a khat ahin. Ahinlah tulai mi tamtah gel dan in, gam le nam natoh hi him le thal akidop lou le hilou dan in agel un. Chule abang loi chun, hoilai kiloikhomna hama portfolio atu lou le gam le nam natonga kigel lou atam nalai e. Hitobang lunggel ho jeh a jong hi Jalhang kihilna lhasam nalai hidingin ginmo aum e. Kiloikhomna kiti hi akiphudohna lungtup toh akitoh lou a, lamkai hon ma ahin pui teng uleh achekhel ahitai tia gel thei hinte. Mi jouse hi ngaitona kibang lou, hetna le thepna jong kibang lou, lit le neo dan jong kibang lou ngan akihin, hiche ho jouse chun lunggel kibang le ngaitona kibang anei theina dinga chu social organization hon mipi lah a hi kalse dan athep u angaiyin, hiche na dinga chu hiche social organization chu tahsan umtah a akivaihom u angai kit in ahi. Tu dinmun a hin kiman dan dan a kalson hi lamkai hile mipi hile kibol cheh dan ahin, ahinlah hiche hin mihem lungthim a lunggel kibahna sanga kibah louna chi atu jing ahi. Vetsahnan Youth Club kiti jong hi sports bolna ding bou a mi tamtah in agel ahin, ahinlah sports hi Youth Club toh ding lah a bahkai khat bou chu ahi e. Khosung kivaihomna dol a khangthah ho kilungtona ding le amaho hinkhoa angaichat ho le Jalhang in angaichat ho kihilna dinga mun hoipen chu Youth Club le philanthropic organization ho hi ahi. Kiloikhomna hon Jalhang hinkho kikhelna ache jing lai le ahung lhung ding amu theina diuva aphatcha meeting atou jing u angaiyin, mopohna kipe dungjuiya lamkai khat cheh chun atoh dinga lom chu atoh angai kit in, chule gelgilna thuhtah lungput jong aput u angai kit in ahi. Hichea kona chu amahon ijakai ahetthem lou u jongle, ahetthem ding dol ho akidoh uva, lunggel ngaitona akisem diu ahi. Chule tulai khanga dingin social platform ho hi competition chi khat danin ahung umdoh kit in, amihem in ching lheh jongle aumna organization akitup loule ama jong jana thupi tah chang jou lou ahi. Jalhang hinkho hin kikhelna pha aneina dinga kihilna ding mun ho semtup angai in, chutilouva mimal hina a kikhelna hi achesot le lunggel kibahna lhasam cheh cheh dingin akilange ti chu tuni khoa dinga Jalhang hinkho kikhelsah ding koimo pohna ti Eimi Times editorial a kona thumantam ihin phondoh theiu hichan chu hitante.